إشكالية الإعذار بالجهل في البحث العقدي. Ӏакъидатехь ца хаарна бехказло хилар бохучу хьокъехь болу цакхетам олуш жайна ду хӀара шайх доктор Султан ал-Ӏумайричо яздина. Хьовса вай, хӀун боху цо. تقوم حقيقة القول بالإعذار بالجهل, ца хаарна бехказло ялар бохуш дерг хуьлу, في مسائل الشرك, ширкан хаттаршкахь, على أن المسلم الذي أعلن إقراره بالإسلام. Бусулба стеган хьокъехь, муха бусулба стаг ву иза, ша бусулба динаца мукӀарло дина хилар и нахана юкъахь дӀа а довзийтина волу. Вуьшта аьлча, къайлаха лелаш вац иза, нахана а хууш, ша ла илаха иллаллахӀ олий, нахана а довзуьйтуш лелаш верг ву-кх иза. Цу тӀехь чекх ца даьлла цуьнан гӀуллакх, والتزم بجملة أصول الدين, дин баххаш, дукхах долу дин баххаш лардеш ву иза. Кхидолу динах долу хӀуманаш лелош, лардеш ву иза. Декъа ша бусулба ву аьлла, сецна а воцуш. وثبت لنا إقراره ذلك بيقين. Вайна билгалдаьлла цо ас дерригенца мукӀарло деш хилар. ХӀинца иза, إذا وقع في بعض صور الشرك الأكبر. И тайпа шен хьал дерг. Доккха ширках муьлхха цхьана ширкан чу воьжча иза. Вуьшта аьлча, цхьа доккха ширк цуьнгара даьлча. ХӀинца кхузахь вуьйцург мила ву? Ша бусулба ву. И ша бусулба хилар къайлакхоьхьуш воцуш, нахана юкъахь и довзийтина а ву иза, муьлхха бусулба стаг ма-хиллара. Цу бусулба динах кхидолу хӀуманаш лардеш, лелош ву-кх иза. ХӀинца цу тайпа волчу бусулба стагера доккха ширках цхьаъ дели. Муьлханиг масала, كالاستغاثة بغير الله مثلا. Масала, АллахӀ воцчуьнца орца дийхи цо. ЦӀенна ширк, цӀенна АллахӀаца накъост лацар. Даккхийчу ширкех, бусулба динах стаг аравоккхуш долу ширк дара-кх АллахӀ воцчуьнца орца дехар. И болх бели цуьнгара. Амма, وهو иза جاهل بحكم فعله, ас ша дечун хьукма девзаш вацара иза. بحيث إنه لا يعلم أن ما فعله شرك أكبر. Цуьнан и ца довзар муха ду хьуна аьлча, иза доккха ширк дуй ца девза цуьнан, مناقض لدينه, шен дин дохош хӀума дуй а ца хаьа цуьнан иза. سواء كان, хуьлийла, جهله, цуьнан и ца хаар, لانعدام علمه به, цуьнгахь Ӏилма ца хиларна. Ӏилма ца хиларна ца хууш хуьлийла цуьнан иза. أو, я, لطروء التأويل عليه, таъвил дина. Ӏилма-м ду цуьнгахь, амма оцу аятах лууш дерг и ду, хьадисах лууш дерг кхин ду аьлла, уьш дӀасахьовзийна, таъвил дина, хӀара хӀума ширк дац, хӀара хӀума мегаш долу хӀума ду аьлла лелош ву-кх иза. Башхалла яц хьуна. Ӏилма доцуш цо лелош хуьлийла иза, я Ӏилма долуш таъвил дина цо лелош хуьлийла иза. Иза цу тайпа хьал шегахь долчунна, فإنه لا يحكم عليه بالكفر, цуьнан керста ву аьлла, такфир деш хьукма цуьнан дийр дац хьуна. Дийр дац хьуна иштта долу хьукма, и санначунна боху. Ца хууш хуьлийла иза Ӏилма доцуш, я Ӏилма долуш таъвил дина, харц маьӀна тидина, кхунах луург и, кхечахьана лууш дерг важа ду бохуша, маьӀнаш тидина деш хуьлийла цо иза, и санначунна дийр дац хьуна иза керста ву аьлла хьукм. ولا يرتفع عنه وصف الإسلام. Я и бусулба ву бохуш долу куц цуьнан тӀера дӀа а доккхур дац хьуна. وإنما يعامل معاملة المسلم. Мелхо а бусулба стагаца лелош йолу юкъаметтиг лелор ю хьуна цуьнца. وتنطبق في حقه جميع أحكام الإسلام. Цу бусулба дин дерриге хьукманаш цунна тӀехь, цуьнца кхочуш а дийр ду хьуна, уьш лелар а ду хьуна цуьнца боху. وأصل هذا القول, кху къамелан бух хӀун бу хьуна аьлча, хӀара мича тӀетевжина ду хьуна аьлча, يرجع إلى أن الكفر حقيقة شرعية. И такфир дар, иза шарӀан кхидолу муьлхха хӀума санна цхьа хӀума ду иза. ШарӀан белхех кхидолу муьлхха дерг санна, цу юкъара цхьа хьукм ду иза, цу юкъара цхьа болх бу иза. مثلها مثل أي حقيقة شرعية أخرى. Кхидолу муьлхха цу шарӀан юкъара хӀума ма-хиллара. И кхидолу шарӀан кхидолу муьлхха хӀума ма-хиллара цхьа хӀума ду иза, аса кхидолчу хӀумашех схьакъаьстина дац хӀара. И санна, кхидерг санна хӀума ду иза цу шарӀан юкъара, боху. لا يتحقق مقتضاها في المعين إلا بشروط محددة. Къаьсттина цхьана хьенехан тӀехь ахьа хьукм дар кхочуш ца хуьлуш, я хьукм дан хьан йиш йоцуш, цуьнан шен билгалдаьхна долу бехкамаш цкъа кхочуш хиллалц. ТӀаккха кхидӀа масална даладо цо ламаза хьокъехь дерг, я вуьшта боьха къа шегара даьлларг олий. Масала, боьха къа долу стагера. Цунна ца хаьара и хьарам дуй. Я гӀалат ваьлла даьллера цуьнгара иза. Оцу хьолехь цуьнан тӀе цӀе ма ца туьллу, иза и боьха къа динарг ву олий. Иштта цу шарӀангара хӀума ма ду хӀара а боху, стагера гӀалат ваьлла я ца хууш, и шен дин дохош хӀума дуй цуьнан ца хууш, мелхо дац и ширк бохуш, шен тӀетийжаш хӀуманаш долуш, цо и деш хилча, ца хууш дина цо, я таъвилаца дина цо. ХӀинца цуьнан кафир ву аьлла хьукм деш дац хьуна. Кхидолчу цу динан белхашкахь и деш ца хиларе терра, оцу кхидолу белхашах терра болх бу хӀара такфир дар хьокъехь дерг а, цу куфран хьокъехь дерг а, цу керстаналле хьокъехь дерг а, боху цо. Кхидолу цу шарӀан белхашаха схьакъаьстина хӀума дац хӀара. Вукху хьанна санна, кхидолу белхашкахь санна, шен кхочуш хила дезаш долу бехкамаш, мархангахь гӀалат ваьлла, я цо марха дохадой ца хууш хи мелча, ма-хиллара, ламазангахь гӀалат ваьлла, я цо ламаз дохадой ца хууш, цо къамел дича, ма-хиллара, оцу шина хьолехь цуьнан ламаз, вукху хьанна марха духуш ца хиларе терра, иштта и ца хууш, тавхьид дохош дерг стагера, цу тавхьидангахьа даьлча, цуьнан тавхьид а ца духу хьуна, ца хууш ма дина цо иза, я таъвилаца ма дина цо иза, боху шайх доктор Султан ал-Ӏумайричо. ТӀаккха кху къамелах вайн билгалдолуш дерг ца хаарна бехказло хилар. Цхьаъ. Таъвил дина цуьнгара и даьллехь, тӀаккха а бехказло хилар. Шиъ. Цу ца хаарна далийна долу масал ду гуттар а доккха дерг, гуттар а вайна юкъахь лелаш догӀуш дерг. Иза Дела воцчуьнга орца дехар аьлла, доккха ширк, динах аравоккхуш долу ширк. Ас дерриге хьолашкахьа стагана цхьа хьенехан къаьстина, цуьнан хьукм деш дац хьуна. ца хаарна, таъвилана бехказло ю хьуна, боху кхуьнан къамело. Вайна гуш ма-хиллара. ТӀаккха юха а кхолло-кх хаттар. ХӀара шайх доктор Султан ал-Ӏумайри ванах хӀара а ву те мурджиит олий? Хаттар ду-кх.